Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Студияҕа үлэлиэхтэрэ Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Студиябыт бүгүҥҥү ыалдьыта Айхал Иванович Габышев. Саха сирин тутааччыларын сойууһун салайааччыта, Саха сирин аҕаларын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ. Үтүө күнүнэн, Айхал Иванович! Үтүө күнүнэн. Дьайхал Иванович, биэрибит саҕаланытыгар саха киһинтин сиэринэн хантан хааннааххын, кимтэн киннээххин кэпсииргэр көрдөһөбүн, туох идэлээххин, ханна үөрэммиккиний? Мин Уус Алдантан төрүттээхпин. Уус Алдан улууһа Тумул нэһилиэгэ, Сэһэн Ардьыкыап төрөөбүт дойдута. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Аҕам идэтинэн авиатехник, ийэм идэтинэн доруобуйа харыстабылыгар үлэлээбитэ биэс сир. Бэйэм түөрт оҕолоохпун, элбэх оҕолоох ыал аҕата буолабын. Идэбинэн тутуу эйгэтин бүтэрбитим, тыл үөрэҕин бүтэрбитим, экономиканы бүтэрбитим уонна ити дойду президенин иһинэн тэриллибит академияҕа эмиэ үөрэммитим. Уонна Турция үөрэммитим. Турция тюрколог идэтин баһылаабытым. Саха государственнай университетын бүтэрбитим. Уонна Хабаровскайдааҕы тутааччылар идэлэрин бүтэрбитим. Уонна тэппитим курдук ити Москваҕа академияны бүтэрбитим. Билигин Саха сирин тутааччыларын түмсүүтүн салайабын. Бу тэрилтэм Уһук Илиҥҥи федеральнай округка саамай улахан тэрилтэ буолла. Дойду үрдүнэн эмиэ саамай үрдүк хаачыстыбалаах үлэни биэрэр тэрилтэ үрдүк аатын ылла. Бу 2019 сыл түмүгүнэн. Онон бу барыбыт ситиһиитэ диэн этэбин. Киэн туттабыт. Онтон Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ бүгүн күҥҥэ 605 аҕа түмсүүтүн республика үрдүнэн түмэр. Дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар аҕа суолтата үрдүүрүн туһугар үлэлиибит. Уонна Сахабыт сиригэр ыччаттарбытын, дьон-сэргэ дойдуга бэриниилээх буолууга дьулуһарыгар уонна дьол туруктаах буоларыгар үлэлэһэбит. Бүгүн күҥҥэ республикабытыгар 405 нэһилиэктэн 168 нэһилиэк чөл туруктаах нэһилиэк үрдүк аатын ылла. Ити элбиэхтээх. Сахалар биһиги айар-тутар дьоҕурдаахпыт, үксүөхтээхпит, үүнэр-сайдар туһугар биһиги дьулуһуохтаахпыт, ыччаттарбытын онно иитиэхтээхпит. Уопсайынан киһи олоҕо икки суолга арахсар, бэйэни сайыннарыы уонна бэйэни кэҕиннэрии диэн. Онон биһиги бу айылҕаттан айдарыылаах саха дьоно бэйэни сайыннарыы суолун таламмыт, ыччаттарбытын ол суолга угуйуохтаахпыт уонна бу дойдубут туһугар, норуоппут туһугар күүскэ үлэлиэхтээхпит. Уопсайынан саха омуга олус күүстээх санаалаах, көрсүө сэмэй майгылаах, үлэни өрө туппут омук буолар. Айылҕаттан айдарыылаах, олус дьоҕурдаах омук быһыытынан аан дойдуга биллэр. Ону биһиги итини өрө тутаммыт, итини сөпкө туһанаммыт күүскүллүөхтээхпит. Итиннэ условия барыта баар, барыта бэйэбиттэн тутулуктаах. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быйыл үүммүт 2020 сылы дойдуга бэриниилээх буолуу сылынан биллэрбитэ олус дириҥ ис хоһоонноох. Маны биһиги сөпкө өйдөөммүт, төрөөбүт тылбытын өрө тутуохтаахпыт, бэйэ бородууксуйатын атылыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитигэр убаастабыллаахтык, ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитин харыстыахтаахпыт, кырдьыгы өрө тутуохтаахпыт, айылҕабытын харыстыахтаахпыт, үтүөнү үксэтиэхтээхпит уонна кэрэни кэрэхсиэхтээхпит. Онон бу дойдубутугар бэриниилээх буоларга ыччаттарбытын үөрэтиэхтээхпит. Ити барыта биир ситиминэн, биир санаанан салайтараммыт, биир сомоҕо буолуохтаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги кыайыахпыт, барытын баар кыһалҕалары оччоҕуна эрэ биһиги тэтимнээхтик сайдыахпыт диэн этим. Дьэ, сүрдээх киэҥ хабааннаах, кэскиллээх үлэни ыыта сылдьар эбиккит. Дьонтон маннык биир боппуруоһун ыытыахпын баҕарабын. Дьаҕайах хонуктааҕыта ити социальнай ситимнэргэ эн Турцияҕа сыл дьиҥ туһунан араас материал, хаартыска даҕаны, видео да киэҥник тарҕанна. Дьэ, бу эн Турцияҕа сырыҥ туһунан кылгастык кэпсии түһэргэ көрдөһөбүн. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев дьаһалынан кини инникини өтө көрөн ырааҕы ыйдаҥартан бу тас дойдуларга элбэх ыччаты үөрэттэрбитэ. Олортон бизнестэринэн биһиги Турцияҕа үөрэммиппит. Турция үөрэммиппинэн киэн туттабын. Турция киин куоратыгар Анкара куоракка Турция бастакы президенэ Мустафа Кемаль Ататүрк тэрийбит университетыгар тюркология идэтин баһылаабытым. Түүр тыллаах омуктар культуралара, историялара киирэр бу идэҕэ. 2000 сыллаахха бүтэрбитим үөрэхпин. Ол күнтэн бу күҥҥэ диэри мин үөрэммит сирбин кытта ситиммин быспакка элбэх бу быһылааннары этэҥҥэ туорааммыт холобур ити Россия Турция сыһыаннара бу кэм устата араас хайысхаҕа сайдан кэллилэр. Ол кэм устата биһиги Турцияҕа сыһыаммытын уларыппакка, Турция уонна Россия сыһыана тупсарыгар итэҕэйэн, эрэнэн, син биир санаабытын уларыппакка үлэлээн кэллибит. Холобур, 1999 сыллаахха мин Турция президенин кытта эмиэ көрсүбүтүм. Ол онно саха былааҕын тутан иккиэн хаарска түспүппүт баар. Ол сылтан ыла мин Турция дьонун-сэргэтин, салалтатын кытта сибээспин быспакка үлэлээн кэллим. Ол ону Турция норуота, Турция салалтата эмиэ улаханнык убаастыыр. Холобур, бу 2004 сыллаахха Турция уонна Россия иккардыгар сыһыан мөлтөөбүтэ. Ону ол диэбэккэ биһиги иһин биир Турцияҕа сыһыаммытын уларыппатахпыт. Бу Саха сиригэр баар саха түүрэ буоларын быһыытынан син биир Саха сирэ Турция уонна Россия сыһыана кэмниэ кэнэҕэс тупсуоҕа диэммин эрэнэр уонна итэҕэйэр этим. Россиятын субъектара 2004 сыллаахха санааларын Турцияҕа сыһыаннарын тосту уларыппыттара, үөҕэн барбыттара, киирсэн барбыттара, хобу себе тарҕатан барбыттара. Онтон бу Россия үрдүнэн 85 субъект баар эбит буоллаҕына, Саха сирэ уонна Татарстан эрэ Турцияҕа сыһыанын, истиҥ сыһыанын уларыппатаҕа. Ону Турция эмиэ өйдүүр, итини убаастыыр, итинник доҕордуу сыһыанын уларыппатах бу Россия субъектарын кытта сыһыанын өссө күүскэ сайыннарар санаалаах билигин. Бу ааспыт сырыыга мин Саха сирин правительствотын председателин солбуйааччы Кирилл Евгеньевич Бычкову кытта Турция артыбыт, улахан историческое событие артыбыт. Ити тэрээһиҥҥэ миигин Турция салалтата бэйэтин ыҥырыытынан сырыттым. Россия өттүттэн буолбакка Турция салалтатын бочуоттаах ыалдьыта быһыытынан сырыттым. Бу историяҕа улахан суолталаах тэрээһин буолла. Турецкий поток диэн Турцияҕа Россия гааһын ситимэ киирдэ. Турция нөҥүө Европа дойдуларыгар Россия гааһа атылыныахтаах. Ити улахан тэрээһини бу Турция салалтата Россия салалтатын кытта күүстэрин, санааларын түмэннэр тэрийдилэр. Биһиги дойдубут модун Россия президенэ Владимир Владимирович Путин тыл этиитигэр биһиги доҕордуу сыһыаммытын бигэргэтэн мантан өссө улахан тэрээһиннэри уонна бу бырайыактан өссө улахан бырайыактары күүспүтүн түмэммит оҥоруохпут уонна бу доҕордуу сыһыаммытын өссө күүскэ аан дойдуга бигэргэтиэхпит диэн бу ситиһиллибитинэн дуоһуйан хаалбакка өссө күүскэ өссө киэҥ далааһыннаахтык үлэлиэхпит диэн эппитэ. Уонна билигин Россия уонна Турция икки ардыгар табаар атыытын суммата 100 миллиард солкуобайга долларга тиийиэхтээх тэҥнэһиэхтээх сөп. 100 миллиард доллардаах табаары Россия уонна Турция бэйэ-бэйэтин кытта атыылаһан оннук суумаҕа тириэрдиэхтээхтэр. Ити улахан көрдөрүү буолар уонна бу Россия уонна Турция икки 2019 сыл культураҕа уонна туризмҥа бииргэ үлэлэһии сылынан биллэриллэн ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Билигин Россия уонна Турция сыһыана күн-түүн сайдан иһэр. Ол онно бу Россияҕа баар субъектар эмиэ күүстээх өҥөнү оҥоруохтаахтар диэн этэбин. Бүгүн күҥҥэ итиннэ Саха сирэ улахан саҕалааһын оҥордо, улахан хардыы оҥордо. Биһиги бу Кирилл Бычкову кытта Турция Республикатын салалтатын кытта барытын кытта көрсөн кэллибит. Ол курдук Турция вице-президенин, Турция тас дойдуга министрин, Турция бу оборонаҕа министрин, транспорт министрин, туризмын министрин уонна Турция тутааччыларын түмсүүтүн салайааччытын кытта көрсөн кэллибит. Уонна Турция этноспорт Турцияҕа Турция президенин уола Билал Эрдоган билигин аан дойду этноспорт конфедерациятын президенин үлэлиир. Кинини кытта көрсөммүт эмиэ бу мас тардыһыытын инники кэскилин Турцияҕа сайдыытын туһунан эмиэ. кэпсэтэн быһаарсан кэллибит. Итиннэ ыйыттахпына ити мастардыһытын федерацията Турцияҕа тэриллээри сылдьар дуу? Дьикин манна туох тэрээһиннэр, туох үлэлэр бараллар эбитий? Бу Билал Эрдоган аан дойдуга этноспорт конфедерациятын салайар. Бу аан дойдуга элбэх төрүт спорт көрүҥэ бар. Олортон 10 чаҕылхай көрүҥү, 10 кэскиллээх көрүҥү талан күүскэ сайыннарыахтаах. Ол 10 көрүҥ иһигэр биһиги мастардыыбытын киллэрэрин туһунан биһиги кэпсэппиппит. Ону кини 10 көрүҥ иһигэр киллэриэхтээх. Уонна бу аҕыйах хонугунан Турцияҕа мас тардыһыытын федерацията тэриллиэхтээх. Ол онно эмиэ Турция Республикатын салалтата сөптөөх кандидатураны туруоран бу федерация салайааччытыгар кэскиллээх салайааччыны туруоран туһунан биһиги туруорустубут. Ону эмиэттэн бу күннэргэ ол киһини быһаарсаннар туруоруохтаахтар. Онотон Турция ислам спор оонньууларын эмиэ тэрийэр. Бу улахан мусульманскай дойдуларга ыытыллар улахан олимпийскай оонньуу курдук тэрээһин. Ол онно эмиэ мас тардыһыытын киллэрэрин курдук кэпсэттим. Ону таһынан итинтэн салайтаран бүгүн күҥҥэ аан дойдуга 220 государство баар. Биһиги мас тардыһыыбыт федерацията мас тардыһыыта төрдүн сэттэ государствоҕа федерацияны тэрийдэ. Тэрийдибит. Онон итини өссө биһиги элбэтиэхтээхпит. Аан дойдуга сүүсчэкэ дойдуга федерация тэрийдэхпитинэ биһиги бу олимпийскай көрүҥҥэ мас тардыһыытын олимпийскай көрүҥҥэ киллэрэр кыахтаахпыт, бырааптаахпыт. Сыалбыт сорукпут итиннэ сытар. Онон биһиги киэҥ далааһыннаах үлэни бары күүспүтүн, өйбүтүн, санаабытын, дууһабытын уураммыт итиннэ күүскүллүөхтээхпит. Онон биһиги бу доҕорбут, мин доҕорум Билал Эрдоган Турция президенин уола итиннэ эмиэ дууһатын уурар, онон тылын биэрбитэ. Бу мас тардыһыыта олус күүстээх уонна кэскиллээх көрүҥ диэн. Бу эһиги саха омугун характерын көрдөрөр көрүҥ диэн уонна оттон ханнык да омукка хоох көрүҥ диэн түргэн-тарҕан уонна быһый, күүстээх, бары өттүнэн дьоҕурдаах, кыахтаах эрэ киһи кыайар көрүҥэ диэн. Онон омуккут характерын көрдөрөр диэн онон итини олох күүскэ сайыннарыахпытын наада диэн эмиэ этэн турардаах. Уон ити бэйэҥ ахтан аһарбытын курдук холобура Турция икки Россия сыһыаны куруук эриэдэхси буолбатаҕыттан тыҥааһыннаах да кэмнэр бааллар. Ол кэмҥэ бу именно бу эһиги үлэҕит, бу спорт өттүгэр, эргиэн өттүгэр үлэҕит сүрдээх суолталаах. Уонна бу биһиги дойдуларбыт сыһыаннара сымныырыгар эмиэ үрдээн көмөлөөх эбит дии санаатым. Аны сайын кыраныысса таһыгар олорор сахалар ыһыахтара Турцияҕа ыытыллары былааннанар. Оттон бу ыһыахтар аан дойду тарҕанан олорор биир дойдулаахтарбытын түмэр ыһыахтар энтузиастар күүстэринэн ыытыллаллар диэтэхпинэ арааһалҕаһаабатым буолуо. Дьэ бу Турцияҕын киэҥ сибээстээх киһи быһыытынан тугунан көмөлөһүөххүн сөбүй бу ыһыахтар ыытыллалларыгар? Ити олус кэскиллээх тэрээһин. Бу биһиги саха омугу аан дойдуга билиһиннэрэр сыаллаах уонна биһиги төрүт үгэстэрбитин сөргүтэр сыаллаах тэрээһин. Бу тэрээһин биһи республикабыт правительствотын планыгар турар. Биһиги 2017 сыллаахха Айсен Сергеевичтыын Стамбулга сэргэни туруорбуппут. Былырыын 2019 сыллаахха бу Орто дойду туристическай комплекс салайааччыта Андрей Петр Николаевич эмиэ Алания куоракка эмиэ сэргэ туруорбута. Онтон биһиги бу энэтин аарбытын курдук үүммүт 2020 сылга республикабытыгар дойдуга бэриниилээх буолуу сылыгар бу тэрээһин олус оруннаах уонна сөптөөх. Маны биһиги күүскэ өйүүбүт. Турция Республикатын салалтата эмиэ бу тэрээһин буоларын туһунан билэн олорор. Оннуттан күүспүтүн түмэммит, өйбүтүн-санаабытын, дууһабытын уураммыт бу Турцияҕа, Анталияҕа ыытыллар ыһыаҕы үрдүк таһымнаахтык тэрийиэхпит диэммин мин эрэнэбин. Онон барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Саха сирин биһиги күүскэ сайыннарыахтаахпыт. Турция атын дойдулартан тэҥнээн көрдөххө Турция сүрбэ улахан дойду аан дойду улахан дойдутугар киирэр Г-20 диэн. Онон биһиги бу саха омуга аан дойдуга тахсарбытыгар, аан дойдуга биллэрбитигэр Турция улахан муоста буолуоҕа. Холобур, төһө да бу Азиатско-Тихоокеанскай регионнар биһи дойдулар Кытай, Дьоппуон уонна Корея төһө да ыаллыы сытарын иһин биһиги Турция нөҥүө элбэх ситиһиэхпитин сөп. Турция нөҥүө элбэҕи кыайыахпыт диэммин этэбин. Тоҕо этэргин биһигини Турцияны кытары бу аймахтыы буоларбыт бу сыһыаны чэпчэтэр, тупсарар. Биһиги тылбыт-өспүт, культурабыт, историябыт биир. Ини биһиги сөпкө туһаныахтаахпыт. Турцияҕа быйыл үүммүт 2020 сылга Турция столицата Анкара куорат 100 сылын бэлиэтиир уонна Турция улуу парламена Меджлис эмиэ тэриллибитэ 100 сыла быйыл. Ини биһиги эмиэ сөпкө туһаныахтаахпыт. Ону таһынан эмиэ биир олус дириҥ суолталаах историческай чахчы баар. Турция көҥүл государство, туспа государство буолбутун аан бастакынан Сэбиэскэй Союз билиммитэ. Итини эмиэ биһиги сөпкө өйдүөхтээхпит, итини эмиэ биһиги сөпкө туһаныахтаахпыт. Онтон Россия 85 субъектан турар. Россия күүһэ, кыаҕа бу субъектартан тутулуктаах. Ол субъектарга биһиги олоробут. Бу субъектарга баар кыаҕы түмэн Россия күүскэ тэтимнээхтик сайдыаҕа диэммин мин бигэ эрэллээхпин. Онон Россия уонна Турция сыһыана күн-түүн сайдан иһэр. Уонна өссө күүскэ сайдыаҕа. Тоҕо этэргин бу билигин турецкай поток диэн улахан проект олоххо киирдэ. Ону таһынан Турция уонна Россия атомнай станцияны тута сылдьаллар Турция территориятыгар. Уонна оттон Турция, Россия военнай техникатын атылаһа олорор. Ити эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Уонна Турция элбэх Россия туриһын киллэрэ олорор. Онон билигин ити сыһан күскүн-түүн сайдан иһэр. Онно биһиги сахалар олорон хаалыһыахтаахпыт, күүскэ сайдан иһиэхтээхпит. Билигин Дьокуускай куораттан Стамбул куоракка, Дьокуускай куораттан Анталия куоракка самолеттар көтүөхтэрэ. Ити эмиэ кэпсэтилиннэ, ити эмиэ улахан ситиһии буолар. Оччоҕуна биһиги бу Саха сиригэр оҥорон таһаарааччылар бэйэлэрин продукцияларын эмиэ Турция нөҥүө аан дойдуга атылыыр кыахтаналлар. Турцияттан морской айан баар, Турцияттан самолетунан аан дойдуга бартыгар барыахха сөп. Итинэн туһанаммыт биһиги бу оҥорон таһаарааччыларбыт, бизнесменнэрбит эмиэ бизнестэрэ эмиэ күүскэ хайдыан сөп. Биһиги бу Турцияҕа улахан историческай событиелар сылларыгар буолар эбит дии. Онон бу Турция уонна Саха сирэ уонна эрэ буолбакка бу Турция Россия сыһыаннара эмиэ тупсуутугар бэйэтэ эмиэ улахан суолталаах ыһыах буолуон сөп эбит дии санаатым. Дьэ, Айхал Иванович биһи ыҥырыыбытын ылынан студия кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна эйиэхэ үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, чуолаан бу икки түүр норуотун сибээстиир үлэҥ өссө кэҥээн сайдан иһэригэр баҕарабыт. Эйиэхэ махтал. Манан биэрибит түмүктэнэр студияҕа үлэлээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр.